Wéi war d'Entwécklung an de leschte Joren an eisen Dierfer, also gi mer emol an de ländleche Raum, an dat ass hei ugeschwat ginn, och am Ufank vum Här Gloden, och dono verschidden aner Rieder, Postfilialen, mir haten der 100 an der Zäit. D'Zil, dat d'Post uginn huet, ass 15 Postfiliale bis 2025. Do geet natierlech eppes verluer an net nëmmen dee renge Service, deen een do kritt, wann een Timber siche geet, mee iwwerhaapt dat ganzt Duerfliewe mat deene Persounen, déi do schaffen, mam Bréifdréier, dat spillt jo och eng ganz grouss Roll, grad a méi klengen Uertschaften. Et ass geschwat gi vun de Policekommissariater. 2016 hate mer nach eng ganz grouss Well vu Fermeture vu Kommissariater. Dat selwecht kann ee soe fir d'Spuerkeess, déi zu 100 Prozent och dem Stat gehéiert a wou mer och zréckgaange si vun ongeféier 100 op, wann ech mech net ieren, eppes ëm déi 50 Filialen. A weider geet dat. Och dat kann een natierlech guttheeschen am Sënn vun der Modernitéit, Digitaliséierung, mee trotzdeem geet awer grad am ländleche Raum, a klengen Uertschaften, wou dann esou eng Spuerkeess war, geet awer eppes verluer. An och praktesch gesinn huet et fir eng Partie Leit Nodeeler. Dann ass geschwat gi vu Schoulen. Mir hunn an de leschte Joren en Tendenz gehat, fir an de Gemengen oder souguer iwwer Gemengen eraus grouss zentral Schoulen ze bauen. Och dat huet natierlech Virdeeler, mee et huet och ganz kloer Nodeeler, wann a klengen Uertschaften, wou trotzdeem fréier kleng Schoule waren, wann dat verluer geet. Do geet eppes am Duerfliewe verluer. An ech mengen, et sollt een net einfach ëmmer soen, jo super, eng Zentralschoul mat 600 Schüler, Gemengen, déi zesummeschaffen. Dat ass net ëmmer awer just Gutt, do gesinn et och Nuancen. Et ass geschwat gi vum Mëttelstand. Jo, a villen Dierfer gëtt et keng Epicerien, keng Bäckereie méi. D'Qualitéit um Liewen am Duerf geet zréck. An ech mengen, do muss een higoen, fir erëm eng Kéier déi néideg Konditiounen ze schafen, fir dass dat dohinner kënnt, esou wäit wéi et méiglech ass. Well mir wëssen alleguerten, dass iwwerall, ob dat zu Iechternach ass, zu Maarnech, do entstinn op der grénger Wiss Akafszentren. An déi kleng Stied, déi mer do hu, Wolz, Klierf, och Veianen, déi, do stierft, do stierft de Commerce aus. Ech mengen, ech sinn net ganz oft elo zu Klierf, eemol d'Joer zu Gréiwemaacher, mee wann een nëmmen eemol d'Joer dohinner geet, da gesäit een déi Entwécklung vläicht nach besser wéi een, deen all Dag do lieft. An do hu mer, do hu mer wierklech eppes, wat, wat verluer geet, och a puncto Tourismus ganz schued ass. Et huet mech ëmsou méi gefreet, datt e Samschden e Kolleeg laanscht komm ass, deen huet mer e Kaddo matbruecht aus engem Geschäft vun Vu Gréiwemaacher gesäit et awer, datt et och nach do positiv Punkte ginn, mee d'Leit mussen natierlech dohinner goen an net jiddweree mécht dat. Veräiner, Veräiner, déi an den Dierfer eng grouss Roll spillen, verschwannen och deelweis. Et ginn och Fusiounen, déi no vir gedriwwe ginn, sief dat a Sportsveräiner an esou weider. Do sollt een och oppassen, datt een déi Veräiner héich hält, grad elo An der Covid-Kris, dat ass och deelweis geschitt, dat ass och gutt geschitt. Ech menge vill Veräiner leiden drënner, datt keng Fester sinn, mee iwwerhaapt d'Duerfliewe leit dorënner, datt keng Fester sinn. Mir hunn hei grad vun de Wënzer vill erzielt kritt. Absolut, d'Wënzer hunn, souwäit ech weess, 60, 70 Prozent vun deem verkaaft, wat se soss verkaaft hunn. Dat heescht, et ass e schlecht Joer gewiescht fir d'Wënzer, quitte datt se vläicht verschidden eenzel Clienten bäigewonnen hunn. Dat soll een net méi positiv schwätzen, wéi et ass. D'Situatioun ass net gutt. Och mat de Bongen, mat den Hoteller, eng super Idee, fannen ech dat. Mee och do hunn net esou vill Leit awer trotzdeem deelgeholl, wéi een sech dat hätt kënnen erwaarden. Bon. Dann e wichtege Punkt, deen ugeschwat ginn ass, dat ass déi medezinesch Versuergung. Effektiv hunn ech eng Kéier selwer materlieft, wéi ech zu Wäiswampech eng Persoun gesinn hunn, déi schwéier blesséiert war an déi huet bal eng hallef Stonn missen op eng Ambulanz waarden, wat et heescht an enger, Wäiswampech gehéiert doudsécher zu enger Plaz, déi dann méi entleeë läit, wat et heescht op esou enger Plaz ze wunnen. An dat huet sécherlech vun der Gesondheet hier Nodeeler, wann een do wunnt, respektiv wann een an enger Plaz wunnt, déi méi no bei enger Klinik ass am urbane Raum. Apdikten, déi Dingscht hunn, ass en anere Punkt, hunn ech gekuckt elo grad. Do ginn et dann Deeg, wou an engem ganze Kanton, Wolz zum Beispill, da keng eng Apdikt Dingscht huet. Mir hu geschwat iwwert d'Maison médicale, wou eng am Oste feelt, kann ech absolut deelen. Mir hunn awer och gesinn, dass déi Saachen ofgebaut ginn. Ech schwätzen zum Beispill vun der Klinik zu Wolz, wou eng Partie Servicer net méi ugebuede ginn. Och dat ass schued. Dann kommen ech nach zu engem anere wichtege Punkt, den öffentlechen Transport, dee fir de ländleche Raum sécherlech och gratis ginn ass, wat em awer net immens vill hëlleft, well en net onbedéngt ganz gutt ass a well en och natierlech schwéier ze organiséieren ass, well eventuell net vill Leit dermat fueren. Den Auto ass extrem Wichteg, grad fir déi Leit, déi méi entleeë wunnen, grad fir déi Leit, déi an den Dierfer wunnen, wou net méi vill Mëttelstand ass, grad fir Leit, déi am, also am ländleche Raum wunnen. An do sollt een also och oppassen, wann ee verschidde Moossnamen hëlt géint de, géint den Autosverkéier oder wann een d'Steieren erhéicht op déi Saachen, dass dat grad deene Leit, déi am ländleche Raum wunnen, dach awer dann net ze gutt kënnt. An et soll een net ze vill déi urban, städtesch Bevëlkerung am A hunn, déi vläicht da mam Vëlo ka fueren oder kann zu Fouss goen, mee och déi aner. Looss mer kuerz e Wuert soen, ah, dat huet mech awer e bëssen integréiert, dat a Landschaften erhalen ass gesot ginn vun deene Gréngen. Do hunn ech direkt geduecht, schéi Landschaften erhale mécht een zum Beispill net, andeems een 200 Meter héich industriell Wandanlagen dohinner baut. An dann huet mech och nach, eng kleng Pique muss awer sinn, huet mech nach eppes bei deene Gréngen awer gewonnert, wou gesot ginn ass, D'Usiidlung vun Industriebetriber erhéicht d'Attraktivitéit vum ländleche Raum. Ass vun engem Gréngen, fannen ech, och eng zimlech gewoten Ausso. Ech loossen et awer elo dobäi sinn. Komme mer zum Schluss. Summa summarum weisen, mengen ech, eng ganz Partie Beispiller awer, dass mer eng Entwécklung materliewen, déi ëmmer méi den urbane Raum an de Virdergrond setzt a manner de ländleche Raum. An ech mengen, dat ass awer och deelweis eng Entwécklung, déi normal stattfënnt, mee et ass awer och eng Saach vu politeschem Choix. A mir géifen eis op jidde Fall wënschen, wann dee ländleche Raum erëm méi géif an de Fokus réckele vun der Politik, quitte dass natierlech déi Ënnerscheeder, déi et ginn, déi kënnen, déi kann ee jo net niéieren. Ech mengen, Draufelt kann net déi selwecht Servicer ubidde wéi Diddeleng. A mir musse jo och eis ländlech Géigenden net urbaniséieren, mee an hirer Ländlechkeet hëllefen. Et geet drëms, fir déi Regiounen gläichwäerteg ze behandelen an grad déi déi Regiounen um Land, wou mer nach de Kontakt mat der Natur hunn, wou mer nach vläicht méi dat authentescht Zesummeliewen hunn, wou d'Leit nach deen een oder anere kennen, fir dat nach ze erhalen am Westen, am Osten, am Norden, iwwerall am Éislek. Ech mengen, dat misst eis am Fong alleguerten immens wichteg sinn. Ech soen lech Merci.